Halo, assalamualaikum. Ketemu lagi dengan aku di tutorial viral ya guys. Oke, di video kali ini aku bakalan bagikan ke kalian tentang bagaimana cara ekstrak audio atau suara di CapCut ya. Jadi cara menambahkan suara ketika kita mengedit video di CapCut. Nah, di sini aku bakalan jelasin bagaimana langkah-langkahnya. Namun seperti biasa, sebelumnya jangan lupa kalian tekan tombol subscribe-nya dan nyalakan lonceng notifikasinya ya. Serta jangan lupa kalian like, komen, dan share video ini ke teman-teman kalian supaya teman-teman kalian gak ketinggalan tips menarik di channel ini. Terima kasih. Oke, jadi di sini pertama kalian pilih audio atau suara mana yang mau kalian gunakan. Misalnya aku mau ambil musik dari TikTok. Nah, di sini aku udah ada videonya. Nah, misalnya ini. Kalau kita mau ambil musiknya aja, caranya gampang. Tap icon panah, kemudian tap salin tautan. Oke, kemudian kita buka browser atau Chrome. Kita ketik aja di pencarian Musikalidon. Nah, ini ya, kita tap yang paling atas. Nah, kemudian kita tempel atau kita paste link yang kita salin tadi di sini. Kita tap unduh. Oke, kemudian di sini kita tap unduh MP3 sekarang karena kita mau ambil suaranya aja ya guys. Oke, kemudian kita tap titik 3, kemudian pilih download. Nah, di sini misalnya kalian mau simpen pakai nama TikTok atau apa terserah ya. Kemudian tap unduh. Oke, udah berhasil. Langkah selanjutnya kita langsung aja buka aplikasi CapCut. Oke, misalnya kita tap proyek baru. Nah, misalnya kita mau nambahin foto. Misalnya yang mana ya? Misalnya ini ya guys. Oke, kemudian kita tap aja tambah audio. Nah, kita pilih dari suara ya. Kita tap dari perangkat. Nah, ini ya yang TikTok. Oke, udah berhasil ya guys. Kita tinggal panjangin aja fotonya sampai suaranya ini selesai. Nah, jadi kayak gitu ya kurang lebihnya. Nah, nanti kalian bisa langsung tap icon ekspor aja atau kalian putar dulu. Kita tinggal tap icon ekspor. Nah, ini udah berhasil. Tunggu sampai proses ekspornya selesai ya guys. Nah, ini udah selesai, udah otomatis tersimpan di galeri HP kita ya. Nah, kayak gini. Gampang sekali kan caranya. Oke, aku rasa sekian dulu video dari aku. Semoga video ini bermanfaat dan sampai jumpa di video-video selanjutnya. Terima kasih.